atui ba miraa ni batirimene ntuku ya narua na aria bagitite mucemanio jwa kwariria uria kimera kia miraa gitite na mbere, na aria baritite murungamo jwao gukonia watho bubweru bwa miraa rungu rwa Miraa Promotion Act. Barenda kwithirwa gukigitirwa ugaruruku kiri ichunchi bimwe bia watho bubu, bakiuga ni bukuinyiria murimi. Riboti iria ithuraniri ni mwandiki nteto wetu Dennis Mugendi. Kwa igita riraja, Ameru ni batwire gwitaniria biashara ya miraa na Asomali. Ameru bari arimi na biashara ba guku maturene, nabo Asomali a biashara banene baria babaguraira na kumigendia thokone irio nene ya nthiguru ya Somalia. Hii kazi ya miraa si wa Somalia ama wa Borana peke yake ndo wanategemea, wanategemea na Wameru. Kwimenyekanaga uu, nandi arimi na biashara ba ni bacemenie amwe mwigunyene jwa Miraa Union na guteta ni kiria bakuuga kuri antu bakwenda ikuthukia urumwe bwao na biashara ba Gisomalia, mworoto juri kubeberia miraene kenda bajukia biashara iu gukurukira mawatho ja Meru jaria jekirwe ni thirikari ya kaunti ya Meru, mawatho jarungiki gukurukira watho bwa koti, untu bati tayari gwitikiria. Tutirimene wanabiashara na arimi, timu cionthe na transporters ntuku ya narua ii, twaria mantu ma thina twa miraa, tukwona yonthe buria bati gwita. Kwa hivyo, biria nkwenda kuuga, biria nkwenda kuromba gavana wetu Mutuma Ntwethingia, i kintu kimwe akiamenye, i gavana wetu, lakini itukuromba sheria iu ikirite cio tukombola, ituguciria tukari union, tibo loi? Sheria iu ikirite cio tukombola, itukuromba utwite metha imwe tukare nthi, turekebisha kuonthe ithuki, tuombe gutethia kimera kietu. Ukiuga abo, tukiuga abo, tutigitethia. Lakini twakara tukwa mwambo jumwe, twagitethia na twaita kuraya. Tibo loi? Maua town ndio headquarters na ni metropolitan town. Tuko na kila aina ya kabila. Na kwa hivyo kuna kundi fulani, wakati walisikia eti gavana ameanza kutengeneza sheria za mambo ya miraa, walikuja wakatake advantage, wakaanza kutugawanya. Akasema huyu ni Msomali, wengine wanasema Somali iende kwao. Kila kabila wamekuja kusema eti tumekaliwa na Wasomali. Sisi tumekaa na Wasomali miaka nenda miaka rudi. 1984 ndio Wasomali waliingia hapa. Ukitaka kuzungumza maneno ya miraa na kuongea na watu wa miraa, hatuwezi ongea kwa jamii moja. Consumer na supplier wako na equal right. Kwa hivyo kuna supplier, sisi kama Wameru, consumer wa miraa yetu ni Wasomali. Sisi tuko pamoja. Ndugu zanguni, hii kazi ya miraa haitaki mambo ya siasa. Na pia tunataka maendeleo iongezwe, miraa ziende kila mahali. Watu wanahitaji yote tunawapelekea. Na hakuna mtu ananyimwa mahali ambaye anafungiwa fulani, hapo hawezi kapeleka. Kila mtu ako uhuru ya kupeleka miraa. Nataka kuleta vita katikati ya Wameru na Wasomali, na sisi hatutaki hivyo. Free and fair, biashara iwe huru kwa kila mtu. Yule anaweza kuja kununua, anunue. Let demand and supply na market prices iamue bei ya miraa, si mtu fulani aketi amue bei ya miraa. Ile tunaomba serikali ya county ni kung'ang'ana kutafuta soko mpya, si kung'ang'ana kuchukua ile soko ya Wasomali iko. Ile soko iko, iko na tuko nayo inatufaidi. Ngwataniro iri ya guturia kiri Rais Ruto, nawe nio juri mawirani jaria ekire jegie miraa. Rais wetu William Ruto, itukwire bietu itukuromba. No twaturia mianka ya mieta na nthi, twika micemanio mingi muno Nairobi, twari mweri jwa 3, mweri jwa 4, jwa 5, jwa 6, jwa 7, na itaruuka. Na wi kwala utaria mantu a miraa. Kwou itukuromba. Nontu nurome stage cionthe turawateithia miraa. Na utaria mantu a miraa. Itukuromba uyo twire mantu a miraa ukinyithitie ku. Thoko ni no tucwirite, ukio turomba kura. Kwou ukia Meru, ibange bwatura mantu a miraa, no kinyithitie thoko ya miraa tuturongocia ringi. Dennis Mugendi, Weru TV.